Kebanyakan ya pelembab itu bikin gerah dan lengket, paling males dah. Akhirnya males kan pakai moist dan kulit jadi makin kusam. Nih aku nemu Garnier Mochi Dry Touch Cream, teksturnya tuh next level banget, oil free dan langsung meresap. Kandungan niacinamide dan vitamin C nya bikin muka cerah, plus ada peptide yang bikin kulit kenyal kayak mochi. Teksturnya itu bonci gitu loh guys, makanya dinamakan mochi cream. Dilatakan di wajah itu adem ya, enak dan cepet nyerap. Mumpung lagi ada promo, cus buruan langsung cek keranjang aku guys.